Yeah, sweet and sour fish sauce. One fish sauce. One fish sauce, 2 sugar, 1 vinegar, ទឹកត្រី1 ស្ករ2 ទឹកខ្មេះ1 ទឹក hot water 3ទឹមច្រាំឆប់កលហើយស្លាយ shallot ទឹមក្រហម and some chili ម្ទេស set it to the ជំរាបសួរបងប្អូន Hello everyone សម្រាប់ថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងធ្វើបង្ហាញជូនពីរបៀបនំគ្រក់គឺនេះនំគ្រក់ថ្មីបែបមួយយ៉ាងគឺមានស្រីមជាស្នូលហើយនឹងទឹកត្រីជ្រលក់យើងធម្មតាប៉ុន្តែគ្រាន់មានស្រីមស្នូលហើយនេះជាគ្រឿងផ្សំសម្រាប់ម្សៅនំគ្រក់នេះជាសាច់ស្រីមនឹងសម្រាប់ស្រីមនេះគឺនាងខ្ញុំត្រូវប្រឡាក់គ្រឿងបន្តិចដើម្បីឲ្យវាមានជាតិfor all of the ingredient for rice cake នំគ្រក់ then I also have different kind because this time I have shrimp for filling. Now let's start to marinate shrimp first and ground black pepper អំបិលម្រេចហើយនឹងម្សៅស៊ុបមាន់ mix it there and set to the side ប្រឡាក់រួចហើយទុកនេះគ្រឿងផ្សំសម្រាប់ម្សៅនំគ្រក់ this ingredient for butter I have rice flour ម្សៅផ្សាយើងណាហើយនឹង steam rice បាយហើយស្លឹកខ្ទឹម chop green onion and then នេះ
tí đốn coconut meal, turmeric powder, xào miết, chicken soup powder, xào súp món, ní prey ní sầm rạp liệt năng pil chấm ăn, this oil for pan fry, and this now let mix and also water, now let mix combine nhé, đặt tí chấm làm bậy cân bài ăn món. Chạm sáng chốn căn cứ mặt bài á nó đang chốn bài mặt this masala soup món chicken soup powder and this tí đốn coconut meal waterទឹកturmeric powder ម្សៅល្មៀតluộc lại đi and green onion đặt sụp tôm rồi hai từ giờ từ chụm ảnh đó nữa liệt preng press the oil first the pot is hot ឆ្នាំងក្តៅហើយដាក់ប្រេងDon't fill it up all the way to the top because you need to add shrimp ដាក់ឲ្យពេញពេកដើម្បីយើងដាក់ shrimp ទៅឲ្យវាល្មមកុំឲ្យវាស៊ីវាដាក់ពេញទៅយើងដាក់គ្រីមទៅដើម្បីឲ្យវាល្មមពេញល្មមមកដូចដាក់ម្សៅពេញតែម្ដងដាក់គ្រីមទៅវាស៊ីDon't fill up to all the way to the top because we need some room to put the shrimp. And then add shrimp. Cropវាដើម្បីឲ្យឆ្អិននំហើយនឹងស៊ីមនឹងប្រហែលជា3 minute 3 to 4 minute cover about couple minutes to let it shrimp and then boil it we
about 4 minutes. Keep doing it until it finish. Chẳng chặt vì mình chẳng tao ta ruột đó.នេះជារួចសពគ្រប់ហើយបងប្អូន sweet and sour fish sauce that I show you early នេះទឹកត្រីផ្អែមនេះធ្វើមុនហ្នឹងroast peanut សណ្តែកដីលីងបងប្អូនចង់ដាក់ខ្ទិះដូងផងក៏បានដែរសម្រាប់ទឹកត្រីចង់ដាក់ខ្ទិះដូងពីថែមក៏បានសម្រាប់នំគ្រក់ជាមួយស្រីមនេះគឺរួចសពគ្រប់ហើយបងប្អូនហើយខ្ញុំក៏មានបន្លែគឺមានសាឡាត់មានជីមានសាឡាំត្រូមានត្រសក់ហើយនឹងទឹកត្រីនេះបងប្អូនចង់ដាក់លាយខ្ទិះដូងថែមទៀតក៏បានរឹតតែឆ្ងាញ់ Therefore round rice pancake filling with shrimp is finished ready to serve also I have some side dish vegetable I have lettuce mint and cilantro cucumber and for fish sauce you can add mix with
coconut milk and peanut also, the most tasty. Now it's finished. I hope you like this recipe and enjoy the video. Thank you for watching. ហើយក៏សូមជម្រាបលាបងប្អូនហើយក៏អរគុណសម្រាប់បងប្អូនដែលតាមដានមើលវីដេអូនេះអរគុណជម្រាបលា This tea, the salt salad, mint and cucumber flavors. Taste it. Ngon ngonបងប្អូនទូរស័ព្ទទទួលទានដល់មើលមិនខុសហ្មង Crouk.